She recognised early on that she was here in Aotearoa. It was almost common sense to raise her Māori children in the culture of the land. Ko te tikanga o te ingoa Zen, ā, he, he hūmārie te āhua, he āio te oranga. Nā toku māmā taua ingoa i tīpako mā, māku, he momo herenga hoki ki taku taha Hainamana. Ā, he wahine tino ngākau whakaiti ia, kua roa ia e whakatipu ana i ngā tamariki Māori, pēnei i ahau. Ā, ahakoa kāore ōna whakapapa Māori, he Hainamana katoa ōna toto, ōna whakapapa. Mōhio ana au ki te iwi o, o toku kuia, ā, nō, nō te rohe o Guangzhou. Ku whakaaro ko te ingoa o te, te hāpori, o te, te hapū, ko Gualang. A lot of Chinese men marry Maori women. Not many Chinese women married Maori men. I was one of the few. Āe, ā, i a mātou e tipu ana, i mōhio pū mātou he toto Hainamana o mātou. I kaha hoki mātou ki te whai i ētahi o ngā tikanga a taua ahurea. I spent 12 years running a program for street kids in Wellington. After that experience, Your papa took me up the front and that's how I am a pou of the hāhi of the Ratana Church. Tino ngākaunui ana tonu au ki, ki te Hāhi Rātana, ki te whakapono o ōku mātua, ōku kaumātua. Um, nā taua mea, ā, i tipu ake au i roto i ngā whakaaro haumaru, i ngā whakaaro hūmārie. Ko te reo te take.